Hi YouTube family, jotono lamsugo kwtal video o. Aswk din norok bai ang video khlaiya eba video upload khlaiya balukha, tamo hinkhe ani samung tongmani bagwi, ani college ni presentation, assignment, kwbangma samungrok college ni bagwi. Am bagwi ang nokno jora to jora, time to time riwi maya wngwi tongkha. Tamo hinkhe ani college ni samung tongmani bagwi. Phaidi hinkhe tini norokni bagwi kaisa video tujak, phaidi chwng swkang pelaino naiwi pailai gena. Eko chini Tiprajwk bai wansa chwla hor tamo tonglai naidi, norok nuk mankha na. Awang chajak nai tong thu borok naidi. Hinkhe norok nugwi de mankha na, chini Tiprajwk bwrwi wansa chwla bai photo bujakjak, photo bulai tonglaimani norok nugwi no mankha na. Abo wngkha bo jaga hinkhe Subising, Subising bano borok photo bujaklaimani eba kok salaimani chwng on the spot jagano nukha do. Hinkhe chwng khe tini tamni bagwi oro thangkha hinkhe chwng ayang Hejamara o kaisa samungni bagwi thangmani, haikhe chwng o jaga hapkha ta. Hamani yagulo chwng thangte thangte je chini Tiprajwk bwrwi bai wansa chwlano chwng nugwi mankha gari sakao kok sai tonglaio. Abo se chwng thangmani borok chwng achugwi tongkha ta gari sakao, omo se borok oroni kutuwi ayang town side o thango ta, rung tongma hai se wngo ta, ayang thangwi borok photo bujak laikha eba kwbangma photo bujak laikha, hwnkhe haikhe borok salaio do aphuru, plan A se wngliya ble, tabuk plan B o thangsinai, hwnkhe plan B o bo chini Tiprasa takhukrok phaiwi disturb wngjak na. Tini kunu se wngya le, hwnkhe plan C o se ma thangma sinai. Yang bo o takhuk o wansa kosom pura bono bini office ni member eba dol o call khai kheno do, mo se swngjakmani ta, boro hinwi swngma se o wansa sao, oin jaga kisa samungni bagwi phaijak hinwi sao ta. Hinkhe ang tini sana muchungo, chini Tiprajwk bwrwi bo aswk pora gwnang, sinai, nuknai, bo tini sijak nukjak se, bo saimani se tongo, o wansa chwla bai tongkha hinkhe chini Tiprasa rokni down wngwi thango, means lachimung mano, chini dopha lachimung mano. Chwng agino saimani tongo, chwngni dusman hinkhe sabo wansa rok hinkhe chini dusman, because tangwi borok chini hano sego, am bagwi chwng naisigwi manya wansa rokno. Ang sana muchungmani hinkhe on the spot, any place, anywhere, chwng Tiprajwk bwrwi rok wansa chwla bai kok salaijak, malaijak. Ang sana muchungo norok on the spot jagano kok swngdi, jagano thapra ridi, chini amtwi khayasa chwng tai chini o Tiprajwk bwrwi rokno loi sari manliya. Haikhe wansa rok hinkhe abo chini ST certificate phaida mannani bagwi, jaga jumi mannani bagwi borok hai chini Tiprajwk bwrwi bai kaijakna mungjago eba sompoti rok manna mungjago, am bagwi se borok hai phaida mannani bagwi chini tribal bwrwi rokno hamjagwi chajagwi kaijak paio. Hinkhe chini Tiprajwk bwrwi rok khe saimanya, saimanya wngwi tongo. Tamo bagwi saimanya hwno? Bo aswk education, high education bo sio tei nugo. Hai phano se bo o wansa bai tongwi tongo. Tamo sanai, tamo se sanai hino, tamo se phwrwngnai. Naidi, tini ang Tiprajwk bwrwino amtwi khe nukha, means ang bwkha dukhu nango. Ulo hinkhe, ulo tamo hinai, ulo hinkhe tamo wngkha, ulo hinkhe kaklaiwi, bulaiwi, ulo khe tamo wngkha, chini Tiprajwk bwrwirok problem khlai phuru khe, aphuru khe chini dophani borok justice, justice hinwi ma sanlai anw. Hai khe Bo bwrwi borok bo kha siya, naisidi baksa bwrwi tongo. Amtwi type ni borok joto se amtwi. Amtwi type ni borok hinkhe bo tai ulo bo tai kuchugo kai manglak, because bo sijak twtwi phano bo, bo bai kwrwngwi chajagwi tongo. Tam bagwi, tam bagwi abo wngkha swlaimung nangjak. Tiprasarok, Tiprajwkrok hwnkhe swlaimung nangjak. Am bagwino tini o bukhuk Tiprajwk bo tini wansa chwla bai yak romlaijak, kok salaijak. Chwngbo Tiprasa wngwi chwng bwkha yok bwle bini bagwi. Amtwi ta wngdi, amtwi nwngo, amtwi ta wngdi, amtwi nwngo. Abono norok comment box o comment tamo khlaina muchung, norok comments o comment khlaidi. Tini bagwi amswkno jotono hambai. Haiphano last video no nai naidi, chwng on the spot jagao thangwi kok samani. Sari kaham dolongno. Kwchang dodok wngwi tongo. Naisingdi tini Tiprasa, Tiprajwk bai se wansa rok. Mwthang na. Ayang tei fit nung na. Hit tongo na bwra yang oro ayang se hit tongo na buma. Chini Tipra ha bo rangchak ta hino. Amswk se naithogo. Hit wngkha. Sabo tongo oro. Suel bai. Thaisa se kok sai khna rwna. Chwng soi chwng bano mane achomsa plan khai berai laina hai laimani tini. Ore oro phai mane onek juda nukha. Chini Tiprajwk bai onyo bosong ni borok oro wngkhoi tonglaimani. Chwng omno phai borok yang tola digi thangkha chini cameraman phunukha chini vice president. Omo tini mane amtwi hai mane nukha khe chini bwkha yogo ta tamni khe chini Tiprasa rok Tiprajwk rok. Aswk tamni hinai pora gwnang twtwi se bo kunu siya. Pora gwnang da wngkha saimanya mo to teibo. Pora gwnang nang nai ta, pora gwnang twtwi se bo. Ta punya bo saimanya kho. Mane tamni hinai ang uansukmani hinkhe mokol tong phano, mokol tong phano mokol kwrwi hai se wngwi tong sio. Chini Tiprajwk rok tamo wng baikha? Tamo se wng baikha? Hadwlwi maska gari tuliya bwla. Tei cycle bai phaima ba. Cycle bai hailaimani hadwlwi bo onek. Hello, hello. Oi. Oi. Iko nukha nang de. Chini Tiprajwk. Wngkha potong potong wng mano subdi po dui angul khaiye rasui subdi hin sade. Chini Tiprajwk bwrwi se wansa bai. Dui angul khaiye rasui subdi hin sade. O potong potong wng mani. O yako. Tola o. Iko. Dui angul khai subdi hin sade. Yang se bora. Tamo wng baikha, tamo wng baikha. Swngcharni tongthokma mang. Urtuk tonglai sio ta. Ele bom bo songkai. Tao no pore na khe porna thana ang tong na.